Ilan to? Dalawa. Eh, tatlo ah. Galing ah. Tatlo. Eh, 5. Ilan to? 4. Eh, alam ba yung 1, 2, 3? Alam ba yung kantang ABC? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. And I'm not muted one minute. Yung twinkle, twinkle. Carry, little star. Di ba alam yun? Alam mo yun? Kinakanta mo yun eh. Carry, little star. How I wonder what you are. Alam niya yun. Papa, diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. Di ko na alam eh. Oh, tapos na. Ay, Mama, daliri, tamay at paa. Dalawang tenga, dalang mata. Hello, mama, ganda. siya. Oh. Maliliit na lipin sila. Tumain. Ilang maliit na tayo sa buwat at simaling. Kanino ka ba nagmana? Ha? Ay, nabudhian ko yan. Kanino ka ba nagmana? Hey, Mali. Ang galing ah. Stop na natin. Hindi yun. Sige, pakita mo. Ay, umagalaw ah. Ano yan? Hihila niya, umagalaw. Ah. Hinihila niya, gumagalaw. Ang galing ah.